Ya, yakunini ngoko. Ithemba ngizokuthetha. Sixakekile lapha esikolweni. Uyazenzela wena. Phuma kuba ufika xesha liphi xa ndikubiza ne? Ngiyena njengoba ufunani? Yey wena uthetha nabanjalo. Beli. Unomfazi. Unomntwana. Ndingabangcwaba. Ndithanda. Yakuphinde yenzeke konto leyo. Iphela nqathe ebhokhwe ngumzwakali. Kudala somkhangela nawapha msebenza nawo. Embili. Ndiyangathi ngiqheleke kanje. Awufuni ngithumela abafana bampha kwakho? Ungalifaka usapho lwami kuyo yonke lana. Itsho ngapha wena, itsho ngapha. Ndikunike imali lapha ndakubhatala ndathi buya nemipu. Uyiphi lo mntu? Yesazama ukuyihlanganisa, ngizawuthetha nabaphathi futhi. Bathi ukuyithetshisa. Samele ntoni ke ngo? Sameleni. Sakwenza nani nawe ifunayo. Sasifumana isibhamu. Kodwa ngicela ndenzele into benye. Ngathinta usapho lwami.